Mundur. Lindung nang melihat muha nyawa aja mulai tadi mauk banar. Ya, Unda handak melihat muha Habib, kada melihat muha nyawa. Artinya Pak Anang jangan jua dulu beburuk sangka. Nggih. Nah, kaya apa, Pol? Bagus kalo? Bagus banar pemandangannya leh. Mana sorang tuhuk sini mandi lagi halus nih. Iyalah. Ini. Cuman dahulu belum ada irigasi ini. Nah, jadilah amun irigasi kita lihat nih sejuk, bagus. Ya kalo, Pol? Ya, ya. Jangan iya iya aja pulang ngomong nih. Oh, iya terus. Irigasi ini bagus dilihat. Ada nang kada bagus. Apa nang kada bagus? Kenapa tak? Iri dengki. Nah, ya kalo. Jadi masalah iri dengki ini kira-kira nya kaya ini, Bib lah. Ini perasaan ulun ja pang lah, cuma entah ini termasuk buruk sangka kah atau kaya apa. Ipul Ngongok ni bila melihat ulun pina nyaman model ubah tu muha, Bib ai. Apakah itu termasuk Astagfirullahaladzim. Apakah termasuk iri dengki kan nang kaya itu, Bib? Apa situ? Nah, jangan kaya itu situ, jangan mehiri lawan Pak Anang. Situ sudah dibari labih pada Pak Anang, bibir labih. Nah, ya Allah, gigi labih, saraba labih. Nah. Berelaan kita lah. Halus aja, halus aja bahasa Habib tuh, cuma kaya apa perasaan pian, Mang? Memukuli. Jadi sebujurnya iri dengki ini kaya apa gerang tuh, Bib? Nah, nyatakanlah. Iri dengki ini kada bagus diharagu. Nggih. Sorang menangahi aja nah antara situ. Nggih. Artinya Pak Anang jangan jua dulu beburuk sangka. Nggih. Nggih. Bisa jua inya kan kada nang dengki, bisa jua. Faktor muhanya bisa, dasar faktor muha, Bib lah. Dasar muha orang pendengkian, faktor muha bisa. Nah, jangan kaya itu ya kalo. Tampar boleh. Hah, jangan, jangan. Kada wani. Sambur. Kada wani. Anang ai. Tenang, Pak Tetua, sedikit. Amun Ipul Ngongok ini menyambur, Bib ai, kada tahan king kobra. Wah, kada tahan. Oh, masya Allah, langsung leleh nih jembatan besi ini kan leleh mun disamburnya. Nah, jadi lamun dalam apa pandangan pian, Bib lah, dalam pandangan agama, iri dengki ini bahaya, Bib lah. Oh, bahaya banar. Penyakit iri dengki ini kita berarti bapander masalah rasa dalam hati. Rasa dalam Tersembunyi, hati. Bib lah. Tersembunyi. Tapi membahayakan, Bib lah. Tapi sangat membahayakan. Nah, dangari pula. Bahaya, bahaya. Bahaya, bahaya banar nih. Jadi bahayanya itu kaya apa, Bib? Nah, bahayanya kita bicara rasa ini dalam pandangan agama. Agama kita Islam nih. Inggih, inggih. Artinya itu kenapa Islam maandak hati manusia ini di dalam. Inggih. Itu kenapa Tuhan maandak hati di dalam. Dalam Islam pulang kita diajarkan jangan buruk sangka, jangan apa. Nah, ini kan kada mudah nih. Inggih. Iri dengki tadi. Lalu ada hadis Rasulullah, "Al-hasadu ya'kulul hasanah kama ta'kulun narul hatab." Urang nang beisi penyakit hasad, hasad tu isinya ya iri dengki, sombong, takabur, ria, ujub, sum'ah. Ning ini kita haragu dalam hati. Iya banar bara api toh pula ya. Bara api. Jar bahasa kita buhan Martapura balaman. Inggih. Memakan batang kayu nang karing, tunggal dikitan urang baharagu sifat nang kaya ini, dalam hatinya hilang semuaan kebaikan itu. Nah, nyawa mundur-mundur, Pol. Mundur. Lindung nang melihat muha nyawa aja mulai tadi mauk banar. Unda handak melihat muha Habib, kada melihat muha nyawa. Oh, ya Allah. Oh, jenda. Udah ada tampil tangati mah. Tuh bibir dilipat, jangan dilewerakan tuh, jangan diulur. Sambut, sambut, sambut. Sambung, Beb, sambung, Beb. Sekarang kita bahasa Indonesia. Nggih. Karena artinya nang menyimak ini, para jamaah ini pinanya tah Nggih. Kada lagi nang kita Martapura Banjar aja, betul, Kalimantan. Beb. Ada nang dari Amerika sana. Wah, masya Allah. Kada gegampangan. Amang Donald nonton nih. No, kayak Siapa tahu situ diundang Amang Donald kena. Artinya samburan situ gasan penawar virus corona. Iya, iya, iya. Jadi kita berbicara tentang beisi sifat dengki di dalam hati. Manusia itu satu dulu, pada dasarnya dahulu kala nih, dahulu kala sebelum ada peradaban manusia, manusia ini sifat dasarnya semuaan sudah memang sombong asalnya, ria, ujub, sum'ah, handak menang, ego kah jurang, takabur segala macam. Ini sifat dasar semuaan manusia. Nah, lalu Tuhan mendatangakan nang ngaran agama sebagai rahmat nang nyata bagi sekalian alam. Nggih, nggih. Agama ini kada serta-merta datang. Kada berwujud nang ngaran agama ini, lalu didatangkan pada sosok Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma shalli wa sallim alaih. Nah, lalu baginda Rasulullah ini membawa agama Islam nang di sisi Allah Ta'ala diridhoi sidin. sebagai Tuhan pencipta sekalian alam. Nah, agama ini pulang nang kaya apa perwujudannya? Perwujudan agama iya nang lalu jadi dibawa Rasulullah cahaya. Cahaya ini berwujud nang kaya apa? Ilmu, amal, ibadah. Nggih. Nah, ilmu, amal, dan ibadah ini diajarkan oleh Rasulullah mulai dari lisan dibicarakan oleh beliau, mulai dari hati ditampakkan oleh beliau, mulai dari sikap dan tingkah laku. Nah, ini yang diajarkan dan dibawa oleh Rasulullah, agama yang ada di dalam Islam. Nggih. Nah, ini kada mudah. Ketika sifat dasar seorang manusia tadi takabur, hasut, hasad, dengki, pahirian segala macam, Nggih. Itu fungsinya disuruh kita nuntut ilmu, digawi, ujar orang sekarang tuh bahasanya diimplementasikan, Inggih. Diamalkan dalam kehidupan sehari-hari. Jangan ilmu jadi hiasan. Inggih, implementasi itu inggih, inggih itu paham aja kalau lah. Negara kasih kawannya. Nah, negara kasih itu taganal pada komplek lah. Taganal pada komplek. Pada komplikasi. Nah, taganal. Inggih. Nah, jadi artinya ilmu, amal, ibadah, ilmu dituntut, amal digawi, ibadah dilaksanakan. Inggih. Ketika ilmu, amal, ibadah tadi, ilmu sudah dituntut, amal sudah digawi, ibadah sudah dilaksanakan, itu saja pun tidak ada jaminan orang tadi kada beisi sifat buruk sangka. Tidak ada jaminan. Inggih. Nah, lalu jangan diulah alasan. Inggih. Wah, jar, apa gunanya beilmu? Apa gunanya beramal? Apa gunanya beribadah kalau toh ternyata itu tidak mampu menjamin? Jangan seperti itu sudut pandangnya. Inggih. Artinya, nah, harus kita jadikan sudut pandang orang nang beilmu, orang nang beramal dan beribadah saja pun belum tentu terjamin kada beisi sifat iri dengki. Apalagi? Apalagi, nah, rumusakan aja situ. Ya, paham aja kalau. Paham lah. Nggih. Jangan inggih-inggih aja. Kalau pina unda tarik nih makin lewernya. Nah, itu pang luasnya Islam. Berarti, melatih Bib lah, tadi. Iri dengki itu bisa menghancurkan segala kebaikan nang kita gawi ini, Bib lah. Hancur habis. Jaka ibarat tuh kena dihisab kita nih. Inggih. Artinya dihisab, dihitung amal buruk baik segala macam penentuan nih. Iya. Masuk surga kah masuk neraka. Iya, betul. Nah, lalu kena di situ kita nih ada bisi taharagu, bisi sifat pengrasa mulai di dunia sampai ke akhirat. Rasa beribadah lalu rasa baik, rasa beilmu lalu rasa bujur terus, menyalahkan terus lawan orang, rasa beramal, rasa inya paling suci. Inggih. Diharagu mulai di dunia sampai ke akhirat. Nah, sifat rasa ini begitu dihisab kena. Kadada amal aja, Bib lah. Jar kadada amal? Menerima catatan tangan kiri, artinya pacangan taka neraka nih, bakal taka neraka. Lalu bertanya lawan malaikat, "Malaikat, kenapa ulun jadi menerima sebelah kiri? Padahal ulun lagi di dunia beribadah rajin, nuntut ilmu rajin, beramal rajin." Dijawab malaikat simpel saja, habis semua. Siapa nang menghabisakan? Sifat hasad, hasut, iri dengki, pahirian, pendengkian, apa, pokoknya kada baik. Naudzubillahi min dzalik. Naudzubillahi min dzalik. Dangari pula, artinya jangan lagi dengki lawan unda. Nah. Bujur aja unda ni lebih tampan pada nyawa. Nah, tapi ngaran manusia tuh ada kekurangan, ada kelebihan. Itu. Unda kekurangan bibir, nyawa kepanjangan bibir. Nah, itu. Minta rela pula, bagaya, tapi sengaja. Kita begayaan aja lah. Situ kan ikhlas saja sudah semalam, artinya ada sudah komitmen, siap disumpahi. Siap disumpahi. Jadi kepada para pemirsa, jamaah para muhibbin, nah, alhamdulillah kita ada di Kota Martapura, tepatnya di pintu air irigasi. Inggih. Ini di tengah pusat kota Martapura. Nah, alhamdulillah ini irigasi terpanjang se-Asia Tenggara yang dibangun tahun berapa kita sudah rada-rada lupa juga. Inggih. Sekitar tahun 87 88 kalau tidak salah. Inggih. Baiklah, para muhibbin dan sahabat kami di mana pun berada, mudah-mudahan setiap video kami bermanfaat. Amin. Kalau ada yang baiknya, silahkan diambil. Kalau ada kurangnya, itulah kami sebagai manusia biasa, terutama Ipul Ngongok. Nah, ini ngongok Ipul, masya Allah. Cuma dari kengongokannya itu tadi banyak kelebihannya. Bujur, bujur. Masya Allah. Inggih. Kena kita ungkap kelebihan Ipul Ngongok. Inggih, terima kasih. Sampai bertemu di video selanjutnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.